Ma ei saa teha käega nüüd ju. Joo. Kohviga, see on opik. Ühesõnaga, täna on meil 15. august. Oleme teel Saksamaale. Oleme siin Pärnu külje all. Terminalist väike kohvi. Praegu kõik sujub. Paak on täis. Järgmine peatus on meil Häädemeeste, kus siis Jaks hüppab peale ja ongi kogu tiim paigas. Mis toimub? Türana, mis muu? Vaatad on puikat. Korralik maja arved. Ja lõks ka veel ju. On ju. Saad aru, vend sõitis sealt, tuli kõigepealt vastas suunas. Siis tuli üks sõiduauto, tuli vastu, vend sõitis sellel külje maha ja nüüd tõmbas meile sisse. Ühesõnaga, teetööd on siin. Ja siis mingi vend tuli karavaniga meie suunas niimoodi, et ma pidin plokki pidurdama. Ta sõitis käruga sellele Kiiale otsa, siis sõitis sellest Kiiast mööda, ma tõmbasin natuke paremale ja siis ta tahtis ära keerata. Ja siis ta pööras karavani külje puruks vasta rekka tagumist otsa. Ja nüüd me oleme siin mega kitsa koha peal. Ja ma isegi ei tea, mis praegu toimub. Ma sain talt 185 euri. Normaalne ja minema kohe. Lähen minema jah, kui see ei, ta küsis, et ega sa ei pretendeeri, nagu sul ei ole rohkem pretensiooni, et... Ma pigem läheks ennem ära, kui see... Lähme ära enne, kui mendid tulevad. Minema, ta helistas juba mendid esimene vend. Ta helistas juba mendid ja minema. Ma vend esimene mendid. Praegu tiksume siin Leedu-Poola piiri ääres, vahetult enne Poolat siis, et täna on Poolas mingi riigipüha ja kuni kella 10 õhtuni siis rekkad seal sõita ei tohi, et mingid erandid ainult. Vahepeal, mis meil tee peal juhtus, siis ilmselt juba mõned kaadrid on, et meil tuli vastassuunas, auto tuli vastu, mingi Passat, millel oli siis elamu oli taga. Ei tea, mis ta mõtles, sest et tal oli täiesti oma rida oli olemas. Ta sõitis meie reas, sõitis vastu, siis meie ees oli üks mingi linnamaastur. Ta sõitis selle Haagis suvilaga, sõitis sellele linnamaasturile sisse. Siis ta sõitis sellest kutist mööda, sõitis meie rekkast mööda ja meie rekka tagant otsast hakkas ta kuskile tänavale sisse keerama ja siis ta sõitis selle Haagis suvilaga meie rekka tagaotsale sisse. Meil õnneks mitte midagi ei juhtunud, meil tekkis lõpus, seal on niisugune nii-öelda post või midagi, tekkis värvikahju ja ilmselt see on niimoodi, et selle poleerib välja või tupsutab midagi üle, et midagi katki ei ole selles mõttes. Aga ühesõnaga meil lahenes asi lihtsalt, tegime kokkuleppe summa ja sõitsime edasi. Nüüd ongi, ootame kuni Poola tee saab vabaks, tegelikult õigemini ta isegi on vaba, sa võid sõita, aga ilmselt seal patrullitakse päris aktiivselt, et kui vahele jääd, siis trahvid on suured. Paneme ilmselt töö läbi, sõidame ja näitab siuke 9 tundi, et siis peaks hommikul olema Saksamaal. Oleme nüüd jõudnud Saksamaale kohale. Trip kestis meil 31 tundi kokku. Ilm on vapsee hea, samasugune nagu eelmine aasta, ülipalav. Pakkisime just enda rekka lahti, Salju on ka meiega telgi all. Täna on mõnus chill, saame puhata, saame ujumas käia. Ühesõnaga, sööme kõhud täis, naudime, puhkame homseks välja, sest et homme juba hakkavad treeningud pihta. Me oleme asjad lahti pakkinud nüüd. Ilm on mega ilus ja kuna vaikselt hakkab hämaraks minema, siis me mõtlesime, et niikaua kui siin on vaikus, siis me näitame kõike, mis siin ümbrus on, sest siin rajal on kaevanduseskavaatorid ja parim võimalus neid lähedalt näha. Nii et, mis ma seletan, lähme vaatame. Nagu te näete siin taustal, siin on 5 erinevat mega suurt ja jõhkrat masinat. Nendega siis kunagi kaevandati rauamaak välja, sinna kaevatud auku lasti vesi sisse, kus nüüd on siis järv, kus me juba täna käisime suplemas. Väga mõnus oli. Ja nüüd on nendest masinatest tehtud muuseum siis, et nad on siia välja pandud, neid saab vaatamas käia ja täna peaks olema üks avatud, nii et lähme vaatame seda. Te võib-olla ei näe mind väga hästi, sest ma olen nii pisikene kogu selle masina juurest. Masin on nii suur, et Mihkel pidi filmima minema sinna kuskile
kaugustesse. Aga igatahes see suur masin siin peaks olema täielikult elektril töötav. Ta on 80-ndatest ning ta kaalub üle 1700 tonni, mis on täiesti Selle ketta läbimõõt siin on 8,4 meetrit, nagu ma olen 1,74 meetrit ja nagu ma pole mitte midagi siin kõrval. Igatahes siin on otstes on siis kopad, mis siis kaevavad kogu selle mandi välja ja see läheb edasi sealt mööda neid liine edasi kaugustesse, me ei tea kuhu. Aga lähme vaatame, kas me saame ronida ühele väiksemale aparaadil otsa. Me saime nüüd ronida ühe masina otsa. Me väga palju sellest masinast ei tea, aga siin kõrval on näha siis kogu see järv, mis on siis nende kaevandatud. Ja nagu, olgem ausad, see on meie teine aasta siin juba ja see aasta on see koht ikka sama insane, kui see oli eelmine aasta. Nagu, kuidas selline koht üldse on olemas. Siit on mega hea vaade rajale, kuna rada on veits maapinnast madalamal, siis saaks patteritele mega hea koht. Aga kahjuks võistluste ajal siia ei saa, nii et täna oligi ainus võimalus meil tulla siia ja näidata lähemalt, mis need masinad on. Lisaks kõikidele nendele masinatele, mis siin on, minu arust kõige lahedam asi, et sul on rand, sa saad päevitada, ujuda, olla siin ja siis sa kõnnid paarkümmend meetrit ja see on rada, kus kõik need autod võistlevad. Nagu, kui haige see on? Ma olen metsas. Ma lubasin, et ma toon siia. Siin on mingisugused huvitavad kohad, lihtsalt puude vahel sellised place'id, nagu ma ei suuda isegi ette kujutada, mille jaoks need on tehtud siia. Aga siuksed väga hipsterlikud ja jälle mingi täiesti jabur asi, mis on kuskil driftiraja ääres. Raske on edasi anda seda, aga no see on täiesti haige, mis siin toimub. Me vaatame boksi. Boksiala keskel, meil on boksid seal, siin keskel on söögitänav, siit saab burgerid, burritot, eelmine aasta sai mega head fish and chipsi, ma kindlalt see nädalavahetus võtan. Et igasuguseid erinevaid võimalusi söömiseks on siin võistlusel väga palju, kui tavaliselt on lihtsalt üks telk, kus sa saad siis mingeid asju võtta, siis siin on väga palju erinevaid. Igatahes me oleme tagasi jõudnud siia meie boksi tänavasse. Ja ma loodan, et te saite piisava ülevaate, milline on see rada ja mis siin täpsemalt toimub, mis siin on, et kes ei saa siin koha peal olla, siis vähemalt te teate, milline see koht välja näeb. Me nüüd lähme boksi. Kell on juba suhteliselt palju, väljas on hämar. Lähme püüame saada võimalikult hea une, et olla homme reibas. Näeme! Ladies and gentlemen, welcome to the penultimate round of the Drift Masters European Championship 2023. We are here in Ferropolis in Germany, one of the most unique and crazy locations for a drift event. Look, we love this place, Dave. It is such a unique setting in such a unique place. There is nowhere else in the world you're going to find an island that has been designed like this. Täna on meil siis treeningpäev kätte jõudnud, neljapäev. Ja hetkel siis hommikul päeva alustasime koosolekuga, sööme ilusti kõhud täis, teeme auto, valmistame ette, vaatame üle kõik. Ja põhimõtteliselt ei olegi, et siin tuli nüüd öösel tuli kõva torm padukas. Kõik on hetkel nagu justkui ujub, aga nüüd näitab nädalavahetuseks ülejäänud aega, näitab ilusat kuiva ilma, ehk siis loodame, et saame ikkagist kuivaga sõita. Et paneme ennast valmis, hüppame autosse varsti ja saame sõitma minna. Saime kohe alustada märja ilmaga, et rada ei olnud veel ära kuivanud. Ja ega ta kõige meeldivam ei olnud ja siukene esimesed ringid oligi siuke kompimine ja teises, ütleme viimased 2 ringi oli siis juba suhteliselt kuiv ja põhimõtteliselt need olid juba täitsa hästi. Mis meil juhtus oli see, et meil see antiläeg sülitab päris kõvasti leeki sumpast välja ja ta sülitab täpselt sinna rehvi peale ja rehv läks 2 korda põlema. Iga ring, kui sa tulid, siis põles see rehv. Kord üks, kord teine. Ja oli jah. Kaido läks sumpsi järgi, aga ei rikku.
ma pean alt ära võtma. Teeme sumpat natuke pikemaks, et siis ta saaks sealt rehvidest mööda, et ta sinna seda leeki ei pritsiks. Muus osas kõik on jumala tipp-topp, et auto käib praegu väga hästi ja teeme selle sumpa pikemaks ära, siis me saame täna veel lõuna pool on veel tunnine treening. Törlöndi keevitasime pikemaks ja nüüd enam seda leeki sinna rehvidesse ei viska, et siis rehvid enam põlema ei läinud. Paul tegi trenniringi ja siis jättis selle ripakile. Ma ei tea, klamber on kadunud ja natuke siit katki ka ja selle peab tagasi ikka panema, muidu see turbo hakkab nüüd kummipuru sööma. Tõmmade pärast nipukuga siia külge kinni käivata. Nüüd ikka minema nüüd, et ma lähen sinna seina äärde ühe käsaga ja ma olen seal seina ääres ja siis vaatad seda kurvi joont ja ma olen nüüd siin nagu. Ja siis sõidad, keerad rooli sinna poole peaaegu lõpuni ja hoiad lumel. Lõppkokkuvõttes on raadius. Ilus raadius. Ma proovin nüüd jah. Ja siis saime sõita, ma arvan, niisugune 4 ringi. Esimesed tegime mingid kasutatutega, siis oli kohe aru saada, et oli ikka pigem libe. Ei olnud nagu nii mugav sõita, panime kohe uued rehvid alla ja hoopis teine. Et viimased ringid olid juba väga head ja nüüd me juba alustasime ka tandemitega. Et saab juba tandemeid harjutada. Ja muus osas on kõik väga hästi, et kõik toimib ilusti. Ja nüüd ta ei visanud enam nagu eestotsa niimoodi ära nagu varem tegi. Ja nüüd juba sai lasta, sa tundsid, et auto... Jah? Keeled põsas enam? Oli jah. No võtad. Midagi nii hästi või? Noh, mis teeme nii kaua nüüd? Aga liha on valmis just või? Siia läheb küll. Salju tegi? Teed oli Tarmo vist või? Palju parem oli. Aga tead, ma arvan, et see on praegu sellest rehvist kinni. Ennem selle pastaga ja miks äkki varem viskas eest ka ära. Lihtsalt sõitis alt saba ära. Praegu oli, ennem oli niimoodi, et seina äärest tulid kolmandaga. Oli piirajad, nüüd on juba Vestlik oli all. Okei, nüüd siis ikka rehvi on. Et siis on puhtalt rehvi teema, ma arvan. Ei praegu. Lihtsalt panema hilisemalt homseks, mis iganes kõik valmis, et on nii palju velgede peal, kui vähegi võimalik on. Ja nüüd need viimane ringid uue Vestliga, see oli juba tipp. See oli tipp-topp. Ühed tutikad Vestlegid on veel, kui sa tahad Night Race'i täna nendega teha. Ma võin öelda, et meil siin tiimikaaslasel on ikka Vestlegi lõpmatuseni kaasas. You have 60 tires. Take my tires, don't worry. Yes. I don't need ka koju minna, asju pole peale. Peab tagasi nüüd muidu. Yes. Ja muus osas on kõik väga hästi, et kõik toimib ilusti ja siis saame veel night sessiooni teha ka täna õhtul niisugune 1,5 tundi. Väga libe oli. Ma ei teagi, kas see on rehvi teemasid. Sul oli väga gripiks keeratud kõik asjad. Ülilibe oli. Teeme uue testi, ma teen täpselt samad rood, kõik on sama seta. Proovime Vestlegiga, äkki Vestlegi töötab siin. Äkki töötab, jah? No kui me jõuame muidu. Ei, selles suhtes, et kui ei jõua, siis on nii, aga saljult me saame nii palju, et me saame hommiku kas ei proovida. Jaa. Aga väga huvitav, nagu tõesti libe oli. Vestlegiga oli päeval hoopis teine asi. Me oleme küll köögis hetkel, kus käib võileiva määrimine, aga viimasest trennist siis nii palju, et saime teha 2 ringi, ühe ees ja ühe tagasõidu. Me muutsime sillaseadet ja panime Extreme rehvi alla ja üsna siukse gripima poolsega.
ja huvitav oli see, et ei olnud üldse väga palju grippi, nii palju kui me arvasime. Et päeval me sõitsime Westlake'iga ja oli oluliselt rohkem grippi. Et nüüd jäigi siukene väike mõttekoht üles, et kas siin rajal toimib mõni muu rehv rohkem, mis tavaliselt on nagu olnud vastupidi. Muidu oli äge, selles mõttes see õhtutrenn on ikka tõsiselt kihvt, et kõik on endal autol tuled, viled, põhjavalgustused tööle löönud, et see on tõsiselt efektne ja siuke äge show. Tegelikult me oleks saanud veel 2 ringi teha, aga siis tõusis tuul, hakkas juba väike torm tekkima, hakkas vihma sadama ja siis ühesõnaga enam vihmaga, siin oli näha, et tegelikult vihmaga oleks saanud veel sõita, aga see rada ei ole vihmaga üldse hea, ja seda oli näha ka niimoodi, et line-upis kellelegi ei meeldinud, nii kui vihma hakkas sadama, kõik keerasid otsa ümber ja läksid boksi ära, et nüüd keskendume homse hommikutrennile, proovime veel rehvidega mängida. Päev on täna päris pikk olnud ja õhtu on juba siuke täitsa väsitav, et siin vahepeal oli meil mingi 6 tundi oli äkki pausi, ehk siis see Iron Drift King sõitis ka enda treeningringe ja siis siukene ootamine ja passimine, et see ka väsitab, et põhimõtteliselt ega siit täna õhtul ei olegi. Lähme puhkame ära ja alustame homme värske peaga uuesti. Up is fucked up. Hold my beer. Yeah, you ready? Yeah, I'm ready. Hey. Oi! Previously on Idiot. Nice. Nüüd ühesõnaga, et täna on meil siis kvalifikatsioonipäev. Hommik algas meil 2 treeningringiga, et saime 1 tandemi sõita. Oleks tahtnud teha tegelikult 1 sessiooni veel, et päris hea tunne oli juba ja tuli hästi välja, et paar klippi olid siuksed, kus saab veel sügavamale. Et nüüd seda kindlasti proovime kvalifikatsioonisõitudes. Ja hetkel ootamegi enda esimest. Vaatame siin laivi ja varsti peame juba ise peale minema. Et tunnen hea, ma usun, et peab kohe algus ikka siukse hea punkti kindla skoori tegema, et teises veel parema saada. Et jaa, vaatame. Palju tuleb? Kaido. 83. Mina jään ilmselt oma 82 juurde. Aga teine ring palju? Teine ring tuleb vähem. Paneme teise ringi ka kohe või? Esimene ring või? Teeme teise ringi kuulust ka ikka või? Kaido teine ring. 82. Ma ütlen 85. Aga võitja saab homme ka olla siin tiimis. Ei, võitja saab Saksamaalt rekaga tagasi sõita. Estonian driver now, way down the order. Made a few moves last season, kind of announced himself. Had a little bit of bad luck this year though. Some crashes, some engine failures, some problems, but now needs to get himself back into the zone, back into everyone's mouths as he fires down. Nice line into Sato 2 on the foot brake he goes. As you can see him trying to work the back end of the E36 BMW into the zones, flicks across for 4. Very, very nice job there. He's heavy on the foot brake as he tags the back end off the wall, looks for the transition, perfectly timed, tags the other wall as well. And this is going to be a big run right now from the Estonian driver as he gets it done. Ma võtan enda 67 sõnad kohe tagasi. Ennist sa küll nii ei sõita. 80 pluss. 3 ahja ju. See on minu punkti. 82. Ei, mina ütlesin 83. Okei. Very nice. Me saame rahulikumalt võtta. Ja järgmise teeme... Kas see kuradi
sein jäi natukene kaugeks või? ei, see oli väga hea. Mina arvan, et punktid kaotsid praegu sellest, et Initiationil sa olid nendest 2 joonest seespool natukene. Sa jõudsid ilusti seina äärde küll. Ja siis auto teeb sul ikkagi, noh, sa mängid seina ääres, vaata, et ta ei ole nagu sujuv. Okay. Aga muidu oli, noh, sa vaatad, sa pole nii hästi sõitnud. Aitäh, mul on hea meel. Päris hea, ma tundsin ise ka, ma arvan, et see oligi mu kõige parem sõit siin oleku ajal hetkel. Mis te ütlesime? Ma käisin hommikul vaatamas neid, seda esimest kurvi vaata. Et ma teadlikult, siis kui sa line-upis olid, ma jälgisin nagu seda, ma arvan, et nüüd vist oli päris okei välja. See initial jooned natuke veel vasakule poole. Esimene kvalifikatsiooniring on tehtud, saime tulemuseks 83 punkti. Ma arvan, et see oli meie 2 päeva parim sõit, mis me tegime. Mõni koht jäi kindlasti nagu kriipima, aga võib-olla isegi praegu neid tulemusi vaadates, siis ise arvame, et tegelikult oleks võinud mõned punktid rohkem olla. Aga ilmselt jah, ühesõnaga, nüüd peame keskenduma teisele sõidule ja panema siis nii-öelda veel rohkem hullu. Ja mõned kohad, mis me teame, mis võtsid kindlasti meil punkte maha, et üritame neid vältida. Ja tundub, et siin võistlustel saab top 32 olema selles mõttes väga kõrge punktiskooriga. Et praegu, kui me siit vaatame, siis 80 lõpp ja 90 sõidud tulevad siin järjest. Et tuleb tihe rebimine ja kindlasti teisest peab kõva tulemuse tegema. The next 5 drivers, 6 drivers are all on 80-point runs, so they can all now improve and push the order down and raise the bar of the top 32. Oliver Randalou, we spoke about him before, made some moves in 2022. This season not really made a name for himself. And now this could be the weekend. Absolutely beautiful on the outside zone. And this could be the run for him if he can hold this one together that gets him into the show and moves him up the order. And this is absolutely phenomenal so far from Oliver Randalou. The Estonian driver pushing harder than he did before. He knows the mark, he knows where he needs to be, and that is technically beautiful, Dave, as he puts bumper to wall, looks for the final outside zone and says, that's the one, baby. Yeah, that's a big improvement. That is Randalou jumps to 9th position with a 95. Hoppa! Raiber raisk! Yes! Kurat! Kaspar, noh. Lõpun! Lõpun toed! Oi, bled, noh! Pakku! Pakku, jah! Hea, Rait! Annavad sulle punke! Sul hääl ära käibu karjumisest. Ma karjusin hääle ära, jah. Ja siis ma nagu tulin sealt sõidust, vaata. Sõitsin esimeste bokside juurest mööda, vennad näitavad niimoodi, vaata. Siis mõtlesin, no okei, noh, et ilmselt mingid normid punktid. Mantas tuli endast peale, sul üks, mida sa korraldad, vaata. Okei, teine kvalifikatsiooniring on nüüd tehtud ja suutsime tulemust oluliselt parandada. Saime 95 punkti ja enne seda sõitu oli närv päris kõva sees, sest ma teadsin, et keegi türa küll. Saime 95 punkti, parandasime tulemust oluliselt. Enne sõitu oli väga kõva närv sees, sest et ma teadsin, et kui ma line-upi läksin, siis ma olin juba 33. positsioonil, ehk siis see tähendas, et ma olin juba välja kukkunud. Ühesõnaga, ma ajasin ennast või viisin enda mõttemaailma või õigemini mõtteviisi sinnamaani, et nüüd tuleb nii-öelda kõik anda või mitte midagi, sest et Audis ma juba olin. Ühesõnaga, emotsioonid on hetkel väga laes kogu tiimil, et tõesti oli super sõit ja super tulemus. Sõidust endast ka, et oli ilusti igal pool lähedal ja commitment oli hea, kogu aeg suutsime gaasi peal olla. Et nüüd tuleb homme täpselt samamoodi jätkata, samasugust sõite teha, saame veel homme tandemit harjutada
nii et siit on ainult väga hea ja positiivne edasi minna. Iga toba ju. Väga hea ju. Nii võib toimetada juba. Jah. Nii peakski olema. Tegelikult nii peabki olema, jah. Sulle eessa kord üle 90 vallis. Mastersil. Mastersil, jah. Vaatasid üle normaalne. Suht hullud skoorid ikka. Mitmes sa olid lõpuks? Ma ei tea. 8 vist. 96-ga. Jabur. 12-s 95-ga. Hästi siis noh. Need back need. Oi, mingi ujuga päris heaks tegi kohe. Beach party. Lihtsalt inimesi täis. Aga mis seal ikka? Lähme sinna keskele. GTR see küll pole. Meil on nüüd autograafi sessioon. Ühesõnaga, meil on siia pandud pikad lauad, toolid, kus siis kõik sõitjad tulevad, võtavad oma postrid kaasa ja siis saavad fännid tulla juttu rääkida, saame autogramme anda, saame postreid jagada. Ehk siis jaa, minu teada on ainult praegu Mastersi sõitjad, et see Iron Drift Kingi sõitjad, neil käib veel kvalifikatsioonid ja me siseneme. Come here! I fell asleep amid the flowers for a couple of hours on a beautiful day. Tänaseks on meil nüüd päev läbi saanud, vahepeal meil oli veel autograafi sessioon ja ühesõnaga nüüd me sööme jäätist ja naudime Iron Drift Kingi top 32. Ühesõnaga tulime siia jäätist sööma ja IDK-d vaatama ja näeme juba homme, kus siis hommikul algavad treeningud ja hiljem siis juba top 32. Täna on meil siis käes võistluspäeva hommik, alustasime, me saime väga hästi välja puhatud, et päev algab meil siis 11.30 ehk siis algas koosolekuga ja nüüd algavad meil treeningud ja täna on väga kuum päev, et lubatakse siin 35 kraadi. Et see saab kindlasti olema nii sõitjatele kui autodele raske, et kuna siin õhk ka ei liigu, siis autod peavad jahtuma päris hästi kahe nii-öelda peale ühte sõitu, et üritame kindlasti temperatuurid hoida nii madalal kui võimalik. Me võime siin pritsida veega, teha cooldown läppi, et kindlasti peame neid temperatuure all hoidma. Praegu on 1,5 tundi trenni, üritame maksimaalselt trenni saada teha, et olla võimalikult siis vormis nii-öelda top 32 esimeseks sõiduks. Mega kuum on väljas, mega kuum. Aga auto õnneks töötab laitmatult, et ühe ringi teeme ära, siis isegi me praegu selle kuumaga sõidame ilma antiläägita. Et see antilääg viskab kohe selle sisselaske õhu, viskab täiesti ülesse. Et siis taga lihtsalt rohkem natukene peab klatš kikkima. Aga muus osas on hea, et kõik temperatuurid ja asjad püsivad. Et teeme sõidu ära, me teeme, kohe saame ühe jahutusringi teha ja siis saame teise ringi teha. Et õnneks on kõik temperatuurid ja asjad on praegu head ja loodame, et viimane pool tundi käib, et kui väga hullu järtsu ei ole, siis äkki saame veel viimased 2 teha enne siis top 32. Ära karda,
Ja ma tean, aga mulle külg libisemist nagu jääb libisema. Näha küll pole. Ma tunnen autos niimoodi, et tahaks nagu, et oleks rohkem seda side-fight'i. Ta jääb vahepeal libisema, siis mul ongi see hetk, et ma tunnen nagu, et hakkaks seina poole libisema, siis ma lasen nagu korra veits lahti vaata, et saaks siis lähen uuesti. Ma proovin uuesti. Esimesest kastist libise rohkem läbi. Sa sõidad esimese kasti ära ja siis teine jääb kaugeks juba. On ju? Ühesõnaga vahepeal on meil veel olnud 2 treeningringi ja saime täitsa ilusti hakkama, et tunne oli väga hea juba. Ja ega nüüd ei olegi rohkem midagi, et paneme auto valmis top 32 sõiduks ja anname endast parima. Kuidas allilmas asjad? Allilmas asjad jooksevad. Poisid tegelevad. Poisid tegelevad, jah. See on nii, et rahas ei ole isegi muret. Seda ei ole, jah. Keegi laenu tahab. Vastane on meil Orjan Nielsen. Oleme temaga ka varem madistanud, et teame, kuidas ta sõidujoon ja kuidas ta nagu käitub. I think he's got a nothing to lose attitude this year, and that Toyota Sora, well, it puts another mark on it. What difference is that going to make? Here we go. Well, the only thing he hasn't collected this season so far, Dave, is a trophy. Oh, and he tags the back bumper of Randalou's car to say, pick up a little bit more speed, buddy. We can go quicker than that. Randalou now absolutely nailing the outside line, but that is opening the door once again for Orjan Nielsen to get up close and personal. A little separation, a little thinking there from Oliver Randalou as he waits to dial that car across the track on transition, tags the wall on the bumper. Randalou going wild, and that gives Nielsen... Hea töö, Oliver, hea töö. Orjan oli lähedal seega nüüd aasta ja sõida läbi ukse. Selge. Big run here, and Randou's got to get that proximity. Yeah, look at that big clutch kick off the line, and Nielsen trying to get that car up and gone, and Randalou hunting him down as they go down deep, up to the wall he goes, and Nielsen trying to keep this one clean and tidy, but he's got Randalou glued to him, almost takes a back bumper off as Randalou means this one, he's hungry for it, he wants a taste of that champagne off the podium once again as Randalou absolutely buried into the side of that Toyota Supra as he goes wheel to wheel, trading paint with Orjan Nielsen onto the wall they go, and that was almost a big accident. OMT-ks valmis panema või? Pane valmis, ega siin ei ole midagi. Pane ehitaja kiiver pähe ja mis sa pead olema, tule kindel. Pam. Noh! Edasi sai? Jah! Ma te ei tea veel? Sorry. Ei saa. Hiilisin ära praegu. Oba! Jälitus oli, jah? See oli jälituse moodi juba ma võisin. Jälitus oli super, aga see Nielsen ise ka sittus lõpus ära, tegi eessõidus normaalse vobelit. Vaata esiratta sellest, sõitis Nielsenile kõrvalistu esirattaga sisse. Vaata üle, kas kõik on sirge. Sõitis kõrvalratta esiistujaga sisse. Raiss! Okei, no, yes! Üle kui jääda. Raiss! See oli juba jälituse moodi. Jälituse moodi juba. Kõva! Jaako! Kaamera mees ka patsa! Peegel sõitsid ära või? Jaa. Aegel oli niisam ikka. Viimased juurdud. Ta ei olnud nii kiire, jah. Ma sõitsin talle esirattaga sisse, siis ma mõtlesin raudselt nüüd või nagu seal viimases kurvis vaata. Tegin talle väikse kõksu tagarattasse, siis ta läks persega nagu seina. Mõtlesin raudselt hakkavad koinima vaata. Ma ei näinud või? Näid küll, aga Nielsen ju kontakt on sellest lubatud. Nielsenil ei muutunud. Ei muutunud midagi, jah. Kuidas Nielsen kommenteeris? Ei, see spotter praegu ütles, et see oli tänase päeva kõige parem chase live üldse, et congrats. Nii lähedal.
Nii lähedalt tegi transitioni. Ei, mul käis esistange, ma nägin venna perset, plops. Esimene kurv oli üliraju. Enamus on niimoodi, et esimeses kurvis nagu ei saa kohe ukse alla, aga sa nagu startides ootasid korraks, vaatasid, mis nurga ta viskab, oli kõpsi täpselt külje alla ja siis uisutasid terve selle esimese kurvi. Enamus sõite täna on ikka pigem selline esimeses kurvis otsimine, aga sa leidsid kohe õige momendi, kõps ja nagu naerutatud. Ja lähed hea sõbraga umbu, Viskotile. No nii, top 32 sõit Orjan Nilsseni vastu on tehtud. Emotsioonid on laes, emotsioonid on väga head, me saime sellest sõidust edasi, me saime võidu. Lead run oli väga hästi, et võib-olla 2 kohta üks pikem sein oli siukene, kus ma oleksin saanud natukene seinal lähemal olla. Muus osas oli kõik väga hästi ja ilus, et nad koosolekul ütlesid ka, et siin seda lead run'i nad hindavad väga karmilt, et see peab olema siukene on point. Vahetasime positsioonid ja Kaspar ütles mulle kõrva ka, et Nilsen oli lähedal, et ei ole midagi teha, peab täie rauaga minema ja nii ma ka tegin, et sõitsin tal ikka väga-väga terve rada, olin tal väga ilusti lähedal ukses. 2 poole vahetust on siin rajal ja mõlemad poole vahetused olid niimoodi, et ma suutsin esistangega Nilseni tagastanget liigutada, aga see ei muutnud tema joont, et see oligi väga-väga ilus siukene ajastus ja poole vahetus. Ja lõpus oli ka korra väike kontakt, aga Nilsen ees kasutas päris palju jalapidurit, mis aeglustas teda natukene maha. Sõitsin talle esirattaga sisse, aga väga hullu midagi ei juhtunud selles mõttes, et see oli juba peaaegu üle finišijoone. Ühesõnaga, väga head sõidud olid mõlemad, saime edasi ja nüüd, kui ma ei eksi, siis järgmine vastane on meil Kevin Piskolti. Nüüd hakkab meil kohe-kohe hakkab meil sõitjate tutvustus, paraad, top 16 siis. Et tutvustatakse sõitjaid, võib-olla räägitakse mõni sõna juttu. Both of these guys are going to be confident, and they're also going to be in a situation where they think they can take the other one out. Randalou hasn't been on the podium for quite some time, since Ireland 2022. That's a long time ago. Piscolti hasn't been there yet. That's what I was going to say, Dave. Piscolti yet to find the podium. He almost top qualifying yesterday. He was just 1 point away from it, and he'll want that podium. He'll want to feel what it feels like to get one of those trophies. He's off and down. Big initiation from Piscolti. He's going for speed. He's going for pace. But look at this from Randalou. He's not letting Piscolti get away as he dials on the angle. They fire across the circuit. Randalou knows he can't let Piscolti get away, but there was a big mistake from Piscolti in the outside zone as he transitions back. Piscolti goes for the wall, but Randalou is painted all down the side of that E92 BMW. There is no escaping the Estonian. Väga hea valju. Ravune maha ja tule teeme nüüd normaalne kuradi faaki käes sõit. Ilusti kastides rahulikult ja mõnuga näis koolin. Risk. He certainly can take a risk, but Piscolti won't let him get away with this one. He's going to want to hope that Randalou makes a mistake, but I don't know if Randalou is on that form today. Look at this nice initiation from Randalou as he comes down in contact as Piscolti pushes Randalou in the wall. Yeah. Did he push him in the wall? Did Randalou slow up too much? One of us is going to be right, one of us is going to be wrong. The judges inevitably are going to call. Ei, ma ei näin samat ekraani, et... Oll võitis, jah. Üle vaatama, lepime kokku asjad. Sa vaata esisilda ja mõõtke üle kohe mõlemad sillad. Vaata silmaga, kas on midagi. Ma vaatan siis tagaraami, kas on nagu kuskil pihtas. Ärme siis kohe üles tõsta, vaatame kõigepealt plaatidega. Ainuke asi on, peaks vaja esistang ära tuua, siis tulesi vaja. Pärast seal otsustamiskohas ütles, et tulid lihtsalt vajusid pidurit, mitte midagi. Täitsa lõpp, väga hirmus. Ja ütles, et otsustad pidurid ära ja tuli täie pasak seega lihtsalt. Top 16 sõit on nüüd läbi, lõppenud. Saime võidu Kevin Piscolti. Ühesõnaga, me sõitsime nüüd esimene sõit, jälitasime. Mulle öeldi, et väga ilus jälitussõit oli. Et vaatan ise ka kohe järgi ja vahetasime pooled, läksin ees sõitma ja Kevin
siis Piskolti tuli mulle esimeses kurvis päris suure hooga sisse, sõitis mulle esirattasse, esiraami ja siis me lendasime spinniga, lendasime betooni tagaotsaga. Tundub õnneks, et midagi hullu ei ole, ainult kosmeetiline äkki, võib-olla silda natuke rullitakse ja Kevin siis pärast ütles, et tal kadusid pidurid ära, vajutas pidurit ja mitte midagi ei olnud ja ta tuli väga suure hooga sisse ja ma sain ka sellest aru, et ta ei suutnud nagu hoogu maha pidurdada, sest et see hoog oli tõesti liiga suur. Tiim tegi väga kõva tööd, et sai kõik sillad üle käidud, stanged, asjad, välimused, meil on tagumine korv või tagumine raam on nii-öelda kõver, et saime kõik auto valmis ilusti top 8 sõiduks Peetri vastu. Take out Vincek for a spot in the final four and 2 shots at the podium. Well, what can he do? Vincek looks on form this weekend, Dave. He may look a little shaky here and there, but I think he's laser focused and he is. Look at his eyes in the car. He waits for that light to go green. He's through the gears. Randalou already jumps up onto the side. Randalou waits for the initiation from Vincek. Dials it on more angle than Vincek and now notices that BMW in to the side of that S15. They come round the outside zone. Big flick from Randalou. A brave flick from Randalou, but it's a little too late. And now he scrubs some speed. Vincek's super fast around this track. Back bumper, front bumper gone. Contact off of the wall, and that puts Oliver Randalou into a spin. Oi, ja, rooli ots on pooleks. Rattad vaatasid kokku ja. Või siis lõi selle ei, mul läks toru üle. Ei, toru oli kaugel. Aga väike rooli otsa vahetus saab pärast vähemalt sisse ajada. Ja, tõmbas ristiratta niimoodi kolks. Lõi paigast ära, eks. Kurat, Oll läks ahneks natukene. Jah, muud midagi. Aga mulle meeldib, et ta kuulas mind, ma olen selle üle väga õnnelik. Ma ütlesin, et Viisek jääb peale esimest seda klippi jääb korra toppama. Väga hästi hammustas läbi selle. Palju õnne, Peeter. Kõik oli õige. Üks viga oli. Nielsenil ei ole taga midagi. Aga Viisekul on toru taga stangeni. Kui see oleks ka tühi olnud, ta oleks sealt alt ilusti jälle saanud sellega nagu mööda vaata. Destruction Derby! Yes! Normaalselt saatel midagi. Üks asi on, millega sa järvestad. Tal on toru taga stangeni. Tead, millega ma ei arvestan? Ta enne flippi viskas veel nurga peale ja ma hakkasin nagu poolt vahetama ja siis ta veel viskas suurema nurga peale. Oh, I will take this! Seda, nagu ma olin kogu aeg teinud seda transitionit poole vahetust seal samas ka, et saab täpselt tagumise otsa juures. Ja siis ma ehmatasin ära, vana viskas järsku nurga peale, siis ma vaatasin, et me läheme juba poolt vahetama. Ja siis ma tõmbasin sisse talle. Ja Peetri vastu sõites ma teadsin, kuna ma olen temaga ka varem madistanud, et ta on väga kiire ja ta on väga hea sõitja, siis läksin all inni, tahtsin teha samasuguseid poolevahetusi, nagu ma tegin top 32 ja top 16, ehk siis väga lähedal suutsin mitmed korrad puutuda esimese sõitja tagumist bumperit. Esimene poolevahetus tuli väga hästi välja ja teine poolevahetus läksin natukene juba ahneks ja sõitsin siis Pjotrile tagumise, ma ei teagi nüüd, kas või selle esimese rattaga või natuke ninaraamiga puutusin ja ühesõnaga kontakt oli nii palju piisavalt tugev, et rooli ots läks katki, rattad vaatavad eri suundades ja kahjuks edasi me sealt sõidust ei saanud, ei tohi siin Mastersil autot parandada järgmiseks sõiduks, ehk siis 5 minutit ei ole. Top 8-ga meie tänane päev lõppes Pjotri vastu kontaktiga. Aga ei ole hullu, väga äge päev on olnud, ma olen enda sõitudega väga rahul, väga tasavägised ja rasked sõidud on olnud, et siin ei ole lihtne kellegi vastu, nii et suutsime kindlasti väga kõvat konkurentsi pakkuda. Nüüd on aeg rihm lõdvaks lasta, siukene korralik töökas päev on selja taga. Toimub meil siin rajal ka kõva afterparty täna, et kindlasti lähme tiimiga sinna, naudime õhtut. Peale seda etappi siis peame autot korrastama, et omajagu on nüüd teha, aga ei midagi hullu, saame kindlasti hakkama ja siis peamegi valmistuma järgmiseks etapiks, viimaseks etapiks Poolas,
mis tuleb kindlasti väga uskumatu, see on välja müüdud, seal on üle 53 000 pealtvaataja. Nii et lähme siit positiivsete muljete ja emotsioonidega kindlasti minema homme ja teeme Poolas kindlasti, üritame hooaja lõpule panna ühe väga kõva ja korraliku punkti. Nii et kui varem ei näe, siis Poolas. Ciao! I am angry!